officer mong ang tabuk Guwahati o Phaijak Apollo Hospital ani sori hamya bohogo pathoni bage ang Apollo Hospital phaimani ngakai bohogo agi operation 3 bar khajak bohogo pathor dai pipe dai hojak ang abo soknai hin phaimani doctor saka pipe sokmaya pipe sokha ngakai thuinai ni sawo ngakai tabugo pipe sokna ska ngakai operation khaji hin sawo pathor dai dusia tongo nei ngakai o operation khaji ngakai lagni ko rang nang hin sawo ngakai ang tabuk rang khurui nogo phirokna nai tongo tini ko Mongolbar tini saring ni tren 4:20 ni tren kanai kawe yang hainai ani kami ngakai jelemras sak magar antab bang kanani noita dosta o sok painai sak magar to jokono ko sama takukte bukuk songno ham takukte bukuk songno khabai khubai ke hamaya pharo ang tabuk ani ang Sakmagat Girls School ni master buana help khlayo buani logi phaijak Guwahati Hospital Apollo Hospital ang 3 bar operation ungkha hingke ani bohogo tai pipe 2ta dajak tongo tai pathor bo tongkho tai 2-3 ta hingke ango pipe kholoknani hini phaimani kholokmania hini doctor bai sajago kholoka hingke theinai hini hingke o pathor operation khai paigra disakang hini sajago hingke khaina hingke 1 lakh ni upor rang nango hine ang tabuk pipe kholokmaya operation khaimia rang kwrui tei senogo phirogui tongo joto tipra sarongna ang koyo ani rang puisa kwrui ang tabuk nogo phirogui tongo ani logini khoroksa hingke bo buni borokno haifano boano help khlainani ani logino phaijak songkhnui no tabuk Guwahati rail station nogo phirogui tongo saringni 4:20 hingke chwng Agartala ni tren kanai hambai jotono.